Sumitra bwsaino acid sanmar jaga, o jaga no, o jaga o pura amtwi rok wng tongbai tabuk. Iko naisidi. O acid je klaima jaga o jabra pura thwi thangbaio. Yang, yang o jaga no nadi. Nwng je yakung kaichomma rogo phungla. Ikor rogo, ikor rogo. Oro je jaga acid klaio, oro sab jabra thwi thangbaikha konani pura morok. Yang rogo do tei kwkhrang kwkhrang mamang. O jaga no borok acid sarma jaga. Biyang twi phaio borok. Borok biyang twi phai sida yang no phaigena ta. Bike biyang nasikjak? Enga uttor gola. Yang da bike, bike borok klaijak? Eko twi ono. Oro na? Biyang side o bokhorok hwnkha mo, yang phaigila da? Eko uttor gola phaisingo kwlaio, twi o. Oh. Adino nwngno nukha? Nukya. Oro tei sabo tong o area o? Area o borok gila no tongo, tong phano kwlaima nukya khe phano. Ang swng swngme se twi lukha nogo khachigwi thango sini no. Nini nogo da thang? O Sibaji? Acid sarjaknai ta? To sakha da adini tamo wngkha? Kuno wngma khwnaya bo sao simi twi ludi ano hinwi sao. Nini nokho boro? Thakurnagar. Bwswk chalom bai? Ei kole para no hurui tongo. Oh, oro thek jebo khasi thangkha tangkha na? Aro ni simi no khasi. Hingke tam khaikha twi ludi hini hingke? Twi lubai swngkha ta swng tam hini swmani ani bihik ano oko saro hini sao. Oh, hingke aboni pore tam khaikha? Tai tunui rikha ani chwrai kusu bong nogo tunui rikha bike bai. Nini bwsani bumung tamo? Ani bwsani bumung Sanjay. Bo da tunui ri waisa na ingo bini para o? Bini para ni bumung tamo? Bagbari. O Sibaji ni? Boyes bwswk wngkha na bini? Boyes wngkha bile bini. 25 rok, 30 rok laikha. Agini theke de sinijak norok bono? Agi sini bino sini waswngno yong se sini hino hwnkhe. Oh, agi bo tam khlai? Rabar rok ramo rao. Bahai bini chehara buma wng thangbai khe aphuru nono twi rwdi hini phuru? Aphuru bini mukhang aboro twi rok jotono kwchang tongkha, mokol rok kwchang tongkha. Tai? Hwnkhe twi lubaiwi chwng tunui rikha di bono kisa bong nogo hini sakha ang. Oh, hwnkhe deha rok le buma hai ri rok khamya thangbai khe? Ri rok wmtwi gonji kosom no kanjak. Hwnkhe pant kaisa kanjak tei kunu phano kwrwi bini sago. Nong bumung khe? Ani bumung Phulmani Pantati. Oh, nong para hwnkhe tamo sakamo? Thakurnagar. Thakurnagar. Nari khajin takti bwsong o jaga o bihik no tunui rw phaina hani phai phuru nogo o jaga no borok ni got nang laimani. O jaga hwnkha hwnkhe yang twi khe phai o aro hwnkha hwnkhe no borok ni nok, bwrwi song ni nok. Iko kotonwi thang khe no o jaga no borok ni nok rubber bagan par wngkha hwnkhe no. Ekdom gana gana se par sogwi tong bai khe tabo na. Hisabo bwrwi no tuna hinwi phaikha hwnkhe o bong oro se nok hwnkhe para se sogwi tong bai khe ta. Sabo, he, para khai ta aro no. Sokpai song bai khe ta para o. He. Rubber bwtwi kwbang rwnai jat chara nangwi tongkha khe norok ano call khaidi, ang norokno direct nogo tunui rwphainai home delivery, chikon kotor ekwi dam, ekdom kaham kaham sai kotor kotor norok je size o a size norokno tunui rwphainai. O number o call khainai norok nogo direct kwchang kwchang khe nainani. O Sumitra no je bui kobor swnamnai, sinda swnamnai, o chwla no bo ma karinai, chwng omo proman naio. Sabo bono kobor swnam, sob sinal swnam. Bono kobor swnamnai o chwla no, bo jene bono sikla tongni borok sil chalainai o chwla no. Sabo o kobor swnamnai ni bumung tam, bunai ni bumung tamo? O kobor swnamnai ni bumung, bono bunai ni bumung khe bwsai Sibaji Debbarma. Tam bono sinal swnamo? Bono sinal swnamkha, kobor swnamkha. Hwnkhe tabuk tamo nainai ro? Tabuk tamo nai chwng proman naio, o chwla no khe tangwi kariya borok. Bono je, bono kobor, bono sikla tongwi, bo phai se bono omtwi gothona wng delai. Bono sindal swnamkha, banokha, bwsai song kobor banokha, bono bubui togwi. Tang khe kobor swnamkha, o bihik no? Bihik no bubui togwi. O chwla no khe buya? O chwla no khe bo buya, rubu togya, kabo kariya. Bihik no simi buo? Bihik no simi buo. Chwng abono chwng naio ta proman. O chwla no borok jesa kaiphano ma karinai. Oh, bihik no simi bukha tangwi tei masa no khe buya hai khe? Tangwi tei masa no khe borok kariya. O chwla sabo norok naini muchungo? O chwla sabo chwng naina muchungo. Sam dartwi bujak kha? Sabon dartwi bujak, bo sabon dartwi eko mansi rok wng. Bo sabon dartwi bo kobor wng. Amo chwng karina muchungo, bini sikla tongmani chwla no. O acid sarnai Sumit. Ma karinai, ma si ma karinai. O acid sarnai Sumitra no, ase na king kobor sano, sosi to kobor. Pura lama lama beraini kobor jang khatamo. Bo lama lama beraini kobor ya, bini brain nosto wng thangkha, bo thwimaya, chaimaya, aro no borok mansi rok khunu. Bwsaino mwkhango acid sarnai Sumitra nok hwnkha khe omo. Yango phunukgo di kisa. Bwsai Sibaji Debbarma no acid sarnaini nok Sumitra nogo bo. Yang o Sumitra bwsai no Sibaji no acid sarnaini nwng tamo kwlai? Bupha. Bupha. Bumung tamo kha? Mali. Mali tamo? Debbarma. O parani bumung khe? Rangasara. Wngkho Chanpur Colony. Chanpur Colony. Yo, obo area tam kwlai? Sidai Mohanpur. Acha, o bwrwi khe tamo kobor da? Na bwsai bai satokjagwi da? Na oino chwla tongwi da? Bwsaini acid sarkha tamo bomo hai karon? Abo karon hinkhe bini khe kisa wngkho ruk se tongo. Mane 2 bosor dera bo thwi maya. O Sumitra? Bo thwi maya, bini mokolo muktwi phaiya. Salo bo thwi maya, horo bo thwi maya. Agile kaham da? Agi khe kaham no. Tam wngwi wng thangkha bini bokhorok, thwi maya 2 bosor, 2 bosor. Tam wngwi wngkha abo chwng sai maya, doctor o talang kha, bono doctor o talang bo, doctor bo rom maya, bithi horo, thikno ba bithi cha bo hamya. Puila phuru je thwi maya wng phuru, nono se da sa babu ang thwi maya tam jini kha sai, abai rwng se sa. Sabai kha. Puila phuru tamni sapai? Hingke sapai ani bok ang to muktwi thangya babu mo tamo hinwi swngo. Hingke nwng tangwi muktwi thangya abo ang tamo hinwi sachina sa. Naidi ta muktwi da. Atwi to salsa sulsu kaisa kuisa bo thangya tongo. Nini abo tangwi thangya ang saita doctor thang naijak di. Kunu wana chinta to tong bini? Wana chinta kisa tongo. Khe bai bumani tokmani satokjakma rok to tong? Tongo. Tamo sadi? Bwsai no bo bono. Bui bai risi twiyo. O, sabai risi twi? Abo saimaya bo risi twiyo, hingke buphuru bo bongni aro mela o, Bagbari mela o bo dugan rio. Adino aro Horikestar phunuknai mela o pai thangbaikha. Horikestar phunuknai hinkhe bihik no sai kalang pho, borok ani chwrai sata. Sarigo khai thangwi Horikestar nainani. Oh, bwsai saka ta? Mi, bo khai aro bihik no orchestra nainani na? Hinkhe kuai khilik swnamwi phalpho. Sabo? Ani bwchamari, Shibaji Debbarma. Oh. Hinkhe tam mela o? Bagbari mela o. Acha. Hinkhe Horikestar phaimani Ta khadi, ta khadi do, or tong di, wasai tong talor di. Horikestar phaimani somoyo khai talang thamaina phaikha ta bono. Talang thamaina hini phaikha hinkhe nogo phaiba chati butharjak. Oh, nini bwchamari khe mela o kuai phal tongmani, orchestra naina hwnwi bihikno naphaina phaikha ta nogo? Hinkhe chati butharjak pho, current butharjak. Hinkhe, "Ei, ei," hini khorang khaiba chwla kaisa nokhor phaiphu. O ma. Ga chwla sabo baba ang chung to Bwswk tam khna somoyo? A somoyo 9ta da bwswk bo tam kha pho. Oh. Horni. 8ta 9ta bwsai o mela ni bihik no twlang phaina phaikha ta, mela no phunukna hwno. Hinkhe se light butharjak nuk phaikha? Light butharjak nuk phaikha. Dogo bo da sojak? Dogo bo sojak, light bo butharjak. Bo dogo khologwi maya da, khotong khotong da khai na dogo bo bisingtwi berai rwjak da? Bisingtwi berai rwjak da, berai rwjak abo sai maya bo doga dagar ri hap thangkha pho. Hinkhe hap thangkha, borok bo nokhor phaikha hinta borok bini nogo je hap tongnai. Chwla da? Chwla. Tai sap sap hapjak aro? Are tei kaisa bwsla kusu tongo. Tei kaisa bwsla khe bini logi no mela. Bwswk, bwswk torkha? Abo torkha usa wngkha. Koi bosor ni borok wngna? O 5-6 bosor rok wngkha na. O chwrai khe bumani logi da, buphani logi? Bumani logi. Bumani logi? O, nogo hapjak khe buma masa, a Sumitra masa, engkhe bwsa masa, a chwla masa. A chwla masa. A chwla ni sisini? Borok sini po. Nini bwchamari sini o? Hingke tamo kha nukha hingke no? Nukha hingke to thangkha, chwla to thangkha, thamani pore hingke no. Boma hai khe nukha? Doga phiyori khe na chwla nokhor phaikha ta nokni. Ano ulta pulta da nuk tam boma hai? Ulta pulta ya. Borok no nokhor phai chwla. Joto dress chumjak? Aboni pore? Aboni pore khe no bihik no bukha ta. Sabo mo, sabo, sabo hinwi. Bo se siniya chwla no? Bo sinio, mane, bumung saya ta bo. Oh, do bo, bono swngnai na chwla sabo. Do aboni pore hwnkhe tam kha? Aboni pore khe bono bukha, bono bukha, bono bukha, hwnkhe chwngno phone khaikha. A dino boba hwnkhe bumo, bo bwswk mar khe bukha ta kutul do jagani oro tongdi. Abo je bumani abo tei saimaliya abo bumang, bumang bono, bono osol hai khika, aswk khe bukha. A dino? A dino. Tam tam phatika? O khichilang muchilang mo, bisima bisima bukur baka jotono phati ri ra jotono kichik thamaikha, aswk khe bukha. Hwnkhe aboni pore? Hwnkhe pore khe chwngno sa khe chwng thangkha. Sab sahor? A bwchamari. Tamni sahor? Phaidi, para phaigra di, nwsajwkni akol nai phaidi. Hwnkhe tamo wngkha bui bai manjago, boro, hwnkhe nogo. Hwnkhe thangkha. Bukrajwk bo bukha. Hwnkhe a dino bong para borok bo thwilai tongo. Sabo thwi? A Kuirangni bihik bini busu kalaio. Hingke aro bo borok tongo, aro bo borok bo khuna bai bwkha, jotono khuna bai kha. Bono buma rok wngkorok phai nai phai bai kha ta. A mela ni dino borok bo thwikha, bo manjakha. Bo manjakha. Emne do kunu bisina tisina rogo kunu borok halok sitra khlaijak rok abo hai rok manjakya na le? Manjakya. Borok simi o doga phiyok khe phatar nokhor phaikha po. Kunu gana gana khe asukjak da manwi kha, boma hai khe manwi kha, boma hai khe. Doga phiyokma loge loge khe na. Waisa ongkhor phaikha? Ei, a chula nokhor phai po. Oh, thik ase, hingke buman pore norok thanglaikha? Thanglaikha. Aboni pore? Aboni pore hingke buman pore hingke thangkha hingke salai ako phaikha ta mo salai khai hingke olo khai. Tei norok boma hai khe nugwi kha sagadi? Obo akhe bujak mane. Thwi thai phaijak da? Thwi thai phaijak mane gerokjak hao. Wasi lengjak? Lengjak. Hingke tei tam khainsa, tam khain hingke tei aro narwkha, narwkha hingke tei dino thangla kai, hingke tei dino kai ani nogo phaikha. Phaikhe tong phaikha ta, tong phaikha, tong phaikha, tong phaikha, 2-3 mas swk tongkha na. Aphuru simi thaikha bini bokhorok nosto khaimani, bini bokhorok wngmani nosto wngmani, abo bwsai bo chikitsa khaiya, kisu khaiya, aptwi wngtwi wngtwi bini bokhorok ekbare brain short wngthaka. Oh. Acha, o bujak phuru thik se wngo na? Oboni sai swkang do kaham no? Aboni sai swkang kaham no. Aboni sai swkang ni bwchamari bono satogwi bu bu. Bu. Aboni sai swkang bo satok bu. Bo, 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 bukrajwk bo, bo. Aboni sai swkang khe tamo gothona tong? Ahaini bu bono. Aboni sai swkang se chwla bai phano nugwi ni joli bukha. Aboni sai swkang khe tamo gothona? Aptwi chwla rokni gothona kwrwi aboni sai swkang. Aboni sai swkang tamo kok berwi bo? Mair hanta huya hinda bo? Beraio hinda bo, rang khogo hinda bo, kaisa le gothona tongnai bwle bumani. Walai laio, chuwak nung khai kutugo, ano hino. Ano tang chuwak nung khai hi, tamo hi, ai. Sabo chuwak nung? A bwsai ta, nupha nung rang tubui dang nung, nung ano tang ma hi, ati nai. Nin bwchamari chuwak nung kha khe, nin bwsajwk mana khai khe borok kutuk lai ta? Ati khe buta bono. Hingke, aboni pore? Aboni pore khai bini matha nosto, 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 nosto wng ta hingkai no, bo sao ang doctor bai naijaknani, doctor bai naijaknani. Hingke ang nai miya nono, nupha nogo thang naijagwi di. Ang nai miya. Nai miya hinwi no, ang mai borjak, tangjak, tungjak, ekkani khet giri biri kha 30,000 riwi. A gothona bwswk balok khana? A gothona bulaimani? O. Bosono? Bosor, 2 bosor hai wngkha. 2 bosor? 2 bosor tabuk si gothona wngo na? Aboni pore da sakadi. Aboni pore khai doctor o talangnani, doctor o talangnai hinwi rang kuli talangya borok. Hingke ang kheto giri biriwi bono rang 30,000 hoka. Doctor o thani, Silchar o thana pho. Tei thanglaikha. Bwsai bai gini thanglaikha? Bwsai bai thangkha, tei kaisa o Tokon Nogorni Joy Kumar Pantati no talang thango. Sade? Thangkhe thanglaikha. Thangwi agoi phaiwi, ara Silchar tongphini ano phone khai hoka, "Babu, norok chini para thangdi, chwng phai tongo." Silchar ni. Hingke ang bo thang tongwi kha. Hingke thang tongkhe phalaikha, buma songbo, buphayung songbo, jotono nahalai tongkha chwng phaikha hinwi. Hingke borok auto bai phailaio. Auto gari bai phaio. Phaima pore hingkai aswk laikha, kok salaikha, wngkok wnglaikha, hingkai twi rok nunglaikha. Aboni pore khe ano saka jai tamo, "Babu, 16,000 rang baikha, thwi porikha khaima bai, bithi tuma bai, hotel o chama bai, tongma bai, ako bai 16,000 paikha, 30,000 ni bithoro tei 14,000 rang kiphilkha." Acha kaham kok kiphilkha, kiphilkha. Hingke tonglaikha, palaikha, palaikha. Hingke a bithi chai bo hamya, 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 hamya. Hingke teibo si bu, bo teibo si bu, bono teibo si bu. Tangwi bu? Nwng tangwi hamya? Ang nono chikitsa khaimaya, nupha nogo thani. Se atwi mang hino. Atwi mang hinte, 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 hinte no. Hamya hinwi si tei buo. Tangwi hamya bo khe. Hamya. Konta mo nini mo chengera se, fajil se. Nwng mo bwsai ni rang khoti khainai se, wngkok khainai se, nwng mo hamya. Atwi hinwi buo. Hingke aboni pore hingke iko Koi bar rok bujak khna? O ma bujak ma to abo 10-15 bar mani thangliya. Aswk khe bukha. Bosor bosor no bui tongo bono. Nini nogo bujagwi wai bwswk phaikha bo nogo? Ani nogo mang ontoto agi bo bujagwi phaima bai ako bai ontoto 2-3 bosor ani nogo mang atwi mang tongkha, 6 mas, 3 mas, 2 mas, 2.5 mas, 4 mas khe atwi tong tong khai olo khai phai phai na phaio. Olo khai dol dul dul na phaio. Oi chwrai rok wng kha ta ta tep khainai pha ri hodi. Ahai atwi khe kaisa kusi to bulai nai na bulai ba sabo tong. Hingke ang bo ri hojago. Hingke thanglai ta. Bo khe thana soya? Bo bo ma Ang thani hinkhe ma thanta tei tam khainta hwnkhe ba bura. Bo thana da soi? Soyo. Bo thana soywi da norok juri roho, ang nono chari miya. Juri hoya. Onek jaga nugo hwnkhe ba ayang satok jagwi nogo phaikha hwnkhe tos thani kisa misa walai hwnwi juri charna rok kothin jago, kanung chumrok no kothin jago. Charima bo ang chari tongo hwnkhe sakai bo ang no. Oi buji suji chwrai rok bo tamo hinwi teisa. Nini tasing sablasa ang thangkha, ang thani hwnkha ma thangkha ta hinwi sablasa. Tar mane aboni juri rohormani kok se blasa. Juri hoi ang thani ta hinwi dagi ta ang thana. Bwsai nogo thana kai thani di bala basa kai tonglai di hinwi sai hota. Bo khe tam hinsa? Thangani babu tai tam khainsa hinta. Hwnkhe bo se thana muchung kha, hwnkhe thangkha mo nwng kai tamni bagwi dagi sa? Jala da nangjakha? Kisa misa to abo jala nangnai no, ang kaya koi bori homa se ang bura borok tam khai bono chari ton na ba. Ani bo abo ekta chinta ta. Nini se bwsa hwnkha hwnkhe bo tam sa nwng thiyaswk ma charnai ta. Abo to borok to thuya ku jokhon bo tam. Abo nwng rohoi hwnkha hwnkhe oro tongkha hwnkhe a gothana rogo singla khamla. Abo ta agini kok se. Hwnkhe ta bo gothana wngma khe bo moide se. Nwng bo bisi tonan jala nangjakha ta na bwsajwk no? Yang oro phaidi, talor di. Hwnkhe aboni pore tam sakha di. Aboni pore bo kebo phano chwla rok bai cholima rok, kok sama rok to tong nini bwsajwk? Ang aboni nukya. Kaisa bo nukya? Nukya. Na abo hai gothana rok to tong bai? Kun to tong? Bini abo hai record? O bwrwi. Agi rogo phano wngko je bwsai bai kaijak phuru thwikha ta, bui bai kok sama tama rok abo hai rok. Ang omo hai nukya. Waisa phano nukya. Do khe. Do. Abo hai se. Pulen theke sagai bidi. Bwkrajwk bo satogo bono. Bwsai bo satogo. Ajo borok belai khe borok chaya. Borok belai khe satogo, satokna bo kwrwng borok. Tamno twi satok na nogo rang nari phai dini da satok. Bo mai tamo. Bono abo haino borok, borok wngko bwla, borok chaya gwja. Abo satok ta bwkha bahamjak no. Tamni sapai? Non tam kwlai? Ang bini moi. Hwnkhe? Hwnkhe abo satok jakha hwnkhe jala nangjago, bujago, tokjago hwnkhe bo aboni bagwi phaita nogo, phaiwi sapaita. Oh. Tamni twi satok jakha? Bo abo kunu saimaya abo, ang to hachal bwla abo aswk maya. Oh, sabo sa, tei yang phaikhe da, nono si kaham khe bo sanai. Bo tongkukmani oro phai kwtha phaimani sa bai kwtha kok. O Sumitra, sa bai kwtha kok, oro nogo phaikha hwnkhe sa bai bwkhani kok rok sakok. Iko ang bai sao bupha hinwi bumano sao, buma to thwi thangkha. Tai? Bini bachwi songno sao. Bini bachwi sabo? Iko. Haile do. Ade, kok sai mang nini o Sumitra nwng bai si kwtha wngkha hwnkhe tam tam sakok, nono bwkhani kok rok sanai. Do nono tei tam sa sagari non pai rwgwna. Nono bwkhani kok tei tam sani bwsajwk. Khai iko borok 21 tarik Nagaland no thanani. Rubber rainani. Nuphan nogo thani ang rubber rainani, nwng thwi da tong, hani haya da hamang tei nono nai maya, nwng thwikhe ba paikha jesa panong twi ang tei phailiya. Ang aro no tongnai. Ate hino. Bwsai. Hingke buhi khe hino ang ning je dino Nagaland no 21 tarik thanani a dino phungo ang thanai. Babu nogo tobo nono nairogwi thanai. Ang o moide tini ang babun logi thangya. Hingke ta ang naina thammani. Hingke ang hingke, aisa no 21 tarik thana kai. Ko bobo ani nogo 20 tarik phano phaito. Na 22 tarik phano phaito, no to 21 tarik thana kai to thani. Hingke ang phaiya khe ang phaina phaiyani. Te walai di, te bulai di. Ni sai kap khata. Sai kap mase sarigo 7ta ni loge loge kheno ani a chwrai Sumitra babu babu hini phone khayo. Go bini bachwi songni phuno. Hingke ano buman tai sai maliya. Oh. Hingke tangwi sa Aphuru khe tangwi bukha? Tangwi nuphan logi thaya. Nwng tangwi nuphan logi thaya. Na phaina phaimani. Ang tabuk nok talari si tonnai no phataro no nogo si tongya. Nwng boro thu nainani. Ate hino, bihikno. Acha, a bwsai khe o bihikno Sumitrano swngwi da naikha, a dino chwla sabo tam khai tong norok, aborok swng da naikha sa. Nini sa mari se swngkha hwn o kok. Abo khe ang saimanya. O bujakmani pore oro nogo phai ko? Phaikha. Wngko, nini bwsajwk swngwi nai khono. A dino norok andro gundra khe tonglaimani. A chwla sabo? A chwla sabo abo khe ang saimanya borok sini pho. Nini bwsajwk se swngwi da naikhe? Swngkha. Nwng aphuru tam khai tong, a chwla bai tam tong hinwi nwng swng naikha? Swngkha. Tamni sa? Ani nogo khe phaiya bo ano se. Ani nokni yang phrang rok kalaio. Khai se bo ani nogo phai. Abo jokhon mela o thang tongkha hwnkhe kirijagani hinwi phaiwi ano kisa sikirma hai khaiwi jati butharwi rio hinwi sao. A samai kheno bo phai sok paikha nogo hinwi sao. Hai se na? O kothona sab kaham khe saimankho. Do, hwnkhe abo sai khna rwdi bo ma hai. Amo to chwngbo para thansa ya. No, tam hinwi sapai? Ano khe to boni bwsai bo bini chanani sao Sumitra bo ani kwino kwlaio bo bo ano. Adino wa gothona se o Sumitra horo je light bwthajak khoroksa chwla nongkhorwi phaio hwnmani. Aphuru gothona bo ma hai o Sumitra no sai de khna rw. Sai khna rikha. Tam gothona sai khna rw abo tamo nwng swng de naikha chwla bai tam tong hwnwi. Mane ko. Ta khardi. Bo dino sinoro bari mela, Sinamgati mela do. Hwnkhe bini bwsai khe toktwi rwjak bai kuai khili phalnani hwnwi bwsla okra bai thangphu. Hwnkhe bihik bwsa bo thanani kokno phu. Hwnkhe bihik bwsano haidi hwnwi sai kalangjak phu. Hwnkhe thanani no hwnwi bini bihik bwsa bo tiyar khai no tongo phu ta. Hwnkhe bini bwsai asoni khe bini manwi kuai khili rok toktwi rok sel thangkha ta. Paijak bai kha, phaljak, phal bai kha ta. Khe phal bai kha, hwnkha khe bomo. Phalwi pai se na phaio na? Phalwi paiwi na phaina hai khe ta bo nogo tesa bini toktwi rwkjak rok kuai rok. Khe bono phaimani light bodok khaijak nukphu. Khe bono sochamani bo 1 ghonta ni pore thangwi doga khulugo hwnwi sao ta bwsai khe. Oh ma. Mane doga khulukna se 1 ghonta nangsiwo. Amtwi hwnwi bwsai khe ano sai khna rio ta. Hwnkhe amtwi hwnkha khe doga khulukdi khulukdi mang khulukdi maliya bono beng rijak tongmani pho hwnkhe bo lathi riwi hapkha pho ta tangwi doga khulukliya hwnwi. Hwnkhe bo hamani ba bo khe sao chwla bo achukjak. Tulo achukjak pho ta, hwnkhe Sumitra hwnkha khe khato achukjak pho ta. Hwnkhe bini bwsla kusu bo tong pho. Sumitra bai. Hwnkhe arpore hwnkhe bo bini tomomo bwtwi hwnwi bo kunu cha maya wng thangkha hinta. Hwnkhe cha maya. Omo hai nukha hwna dino. Kunu 1 ghonta ni pore se hap si wngkha hwnkhe ba na? Nukma khai bono kunu nukya, hai phano alada alada no nukha. Bini bihik no 1 ghonta bo kom ya bwle doga khuluk ya hwnkhe. Mane amo khai bwsai ni kok, bwsai samani kok ta. Hwnkhe arpore hwnkha khe amtwi rok wng lai kha hwnkha khe ba tei tamo laso wngkha ang bo aswk tei bongno aswk sungliya. Hwnkhe bwsai ni kok omo ang sao do, bwsai samani kok ta. Tak bihik samani kok sadi sung. Bihik samani kok hwnkha khe, bihik no ang swngkha, "Nwng kubui kubui da, bo bai nwng hamjaklai tonglai? Amo bagwi de nwng tiki doga phiyokya bono dodi phatsa?" Hwnwi swngkha ta ang. Hwnkhe bo aphuru o sao, "Ehe bachwi, ani bwsai khe agini simi no kisa ano bui bai tongma kok sama nukma ya kisa risi tongo. Hwnkhe amoni bagwi ang mo bahai khe ang tahak bahai khe ang doga phiyogwi rinani bwsaino. Ani bwsai tumung phaio chwlano nugwi phaikhe to ang tei kwthwi ang tei banchiliya." Hwnwi bo tomjani bwkha bosawi kiriwi bo phiyokna buya phiyokya buya bobo bosai tongkha hwnwi sao ta. Acha. Hwnkhe ar tei kaisa kok. Thik ase. Bwsai risi gwnang hwnwi si tongtwtwi bo. Bo chwla bai bahai khe nogo andro gundra khe light bwtharwi tongkha ba? Hwnkhe amo o chwla hwnkha khe bono basi kwlai phu. Hwnkhe bongni para o thwilaiwi, kirilaiwi, nok gana thwilaima ba hor sanja hwnkhe kirilaiya diba. Hwnkhe bo bono basi kwlai hwnwi bono sikirina thang phu ta chwla khai. Hwnkhe mane sikirina thangmani, hwnkhe bono thangkhai no nogo habwi, bachwi hinwi doga habwi, nono tabole burasa chaphai sinai hinwi wngkha current switch bodo khai rikha hinta. Hwnkhe a jora hwnkhe no o gothona wng thangkha hinta, amtwi hinwi Sumitra Debbarma khe sata. A jora hwnkhe no bini bwsai bo hai rikha hinwi sata. Waisin time mili kha ta bong mona. Pura I mean, bobo haima jora, borok bo amtwi khe light bwtharma jora hinwi sabo ta. O Sumitra ni buphrangsa, bono sikirina, adino borok bo thwiyo na? Amo bini, bongni 13 din malik no borok nana kwlai amo no. Bwrwswk da thwi? Bwrwswk thwikha? Bwrwswk thwikha ta. Hwnkhe thwima bo somoi bini bachwi bai bo onek somoi chengra thwngna. Thwngna. Hwnkhe sikirina hwnwi nai light bwtharwi sikirina hinwi thangkha hwnkhe no bini bwsai bo phai sokphaima somoi wngkha ta. Phai sokphaima kok wngkha hinta. Mane Bini Sibajini bihik Sumitra Kanti hinwi sao ta ano. Hwnkhe doga khe berapjak da hinwi sasa? Doga khai berapjak bwsai, bihik khai to doga berapjak burupjak saliya, bwsai khe ano sao doga berapjak no hinwi sao ta. Hwnkhe bo lathi rwi habo, hapkha ang ma hapkha hinwi sao ta. Hwnkhe do. Amtwi bo saka, tarpore hwnkhe ang bo aswk o gothona amtwi wngkha hinwi ang bo soble muitu tong. 1 ghonta ni pore khuluk rio hwnwi bo sama kahima tongo ta ang bwsaino. Acha, do, si sikiri kha ta? Do, sin sikiri kha ta, o buprang sa? Sikiri. Hwnkhe sikiri kha hwnkhe o bwrwi tangwi log logi bo light bwtharwi dokolok kholok twi ya ba? Oi, mane bo hinkha pho, "Hoi, nwng tamo ani nogo haiwi wngko light bwtharwi ri sa," hinwi hinkha pho bo. Khe, ma, nono tabuk wathar cha hai sinai, hinwi ang sikiri hwnwi saka ta bo, a chwla. Bono tini saka ta. Gam bagwi aswk, hwnkhe aswkno sao ta, hwnkhe amo tak bo to ano bachwi hinwi sao, hwnkhe chwng bo, au do, hwnkhe bachwi. O sikirinai sabo ar thang khe manjak sinai tera. Amo tabuk borok je bini bwsai chwlano nuk phaikha. Hwnkhe tabuk borok bihik bwsaino saiman lai sinai ta. Buprang sa hwnkhe do nokni borok nungnai bele parani ta. Parani nungnai rok ta. Sade. Joto je sao do. Melani, bag melani dino, light bwthalaijak nugo do. Hwnkhe bwsai phaiwi dok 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 phaiwi sosa paikha, hwnkhe dogo khulukya hinwi saka. Hwnkhe saka bwsai to hichangni je dogo sojak si nukha. Nukha hwnkhe do bwsai to taisa yang ulta haikhe dogo bero kwlang thana nango. Yang phatar twi ta. Bero. Tamni bagwi? Hai bwsai bihik bai onyo chwla si tongo hwnkhe bo to dogo bero kwlang thana nangnai buino ringna bagwi. Ani bihikni tomung naiphaidi. Tamo wngwi bo dogo khulukya wng tongkha, phai naiphaidi, ano bisas khaibai galak oro borok tongo. Nwng aswk si tongo bwsai bihik je bui bai tong tongo hinkhe bo para borokno ringwi nahana nangmani. Hinkhe bo hapkai se chwla je ongkhor thangkha pho. Ongkhor thangkha hinkhe chwla ongkhor thangmani yak olo bihikno mang si bo, bihikno mang si bo, bihikno gosi rinani. Hinkhe chwlani puro khe chwng khwjwk khwnaya. Chwla je ang bo bai tongo, ang omo hai wngya, hai wngya. Hwnkhe bihikno simi si bo tongwi sikla, mane sikla tongnani hamjak laina to bwrwi saichung tongwi maya. Hai diba? Hwnkhe chwla bai bwrwi milamisa wngwi to chwla bai bwrwi sikla tongo. Hwnkhe abono a kok purupno chwng manani bagwi chwng a chwlani bukhuk twi khwnana muchungo, nwng je ani bai bai toro tong. Hwnkhe chwng kaisa bongni Adin soi soi da hapjak. Adin soi soi da hapjak. Hwnkhe chwng ang tak je kaisa khwnaka bongni je borok media twi je nahamani chwla je amtwi hinwi wngko je sao amtwi hinwi. Gana gini ni chwla no. Chwng a gana gini ni a borok no a chwla no. Gana gini ni chwla no a chwla bo bisi chaila hinwi sao. Hwnkhe chwla to chaila hwnkhe borok to sini si tongo. He diba? Chwla no sini tongo hwnkhe chwng a chwla no, a chwla ni bukhuk twi khwnana muchungo nwng je a chwla hapai phuru theke je bong nogo to songsar nosto wngo hwnkhe to nwng je ani bai no tangwi omo hai khe nwng songsar nosto khaiwi rwi rikha bwsai bai kwthai maya homni no bujak tokjak ani bai to tabuk osongo kwlai thangkha. Nwng se bini bong nongni songsar nwng se kaham khaina khaya ba nwng ma gosinai nwng toro tong tongya. Obono chwng puruk naina muchungo ta. Acha, obo chwng thangwi swngwi no o chwla chengra khainai ba sabo 1 ghonta bini bisingo bo tongma se 1 ghonta hwnkhe obono se sikung bo tebo tongkhana. Omo tei tebo tongkhana. Nogo hapjak. Nogo hapjak tongkha omo juda no. O chwla no khe bo buliya da. Bo a chwla no khe bo buliya da. Nwng je ani bwrwi bai tang omo hai khe tong. Hwnkhe bihikno simi bai buma bai wngya bwle. Chwlano buna nangnai. Hwnkhe tongkhai tongo hwnkhe borok kwnwi tongkha hwnkhe tongo hwnwi gosikha hwnkhe chwng abo khwnana muchungo ta ani bai je bo bai tongo hwnwi ta. Hwnkhe chwng ta kisa khwnakha. Suchi swkal, suchi swkal, suchi swkal, Sumitara suchi swkal, bwsaino chana naio, bwsaino bwthana naio, da twi hai khe dogolamo bwsai tongo, khato rod, rod mano, chuki tolo dasa mano hwnwi sao do. Hingke khe bo aswk se, ani bai to mental kobor, bo kobor nosto, bo bumang bumang bukar jago buo, buma o buo, aswk khe no bono buo. Ang bo je kaijakya tongsak, sikla tongsak, bongni tongmungno ang bo nugwi thangkha. Kaijakmani yak ulo bo ang bong tongmungno homeng khwnai mangno tongo. Ang mane, ang buini nukhungni borok tang bongni bagwi bwsana ba, bongni tongmungni bagwi hingke je sao. Swkal, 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 swkalni porman to kaisa onek kirima sisa. He diba? Swkalni kok to kaisa onek kirima sisa, abo ekta lachimung sorman. Omo to gotha nangmani pore se joli hingke na le? Jolimani pore to hingke. Hingke borok do jephuru joli o aphuru do khuk sitra chini Tiprasa rok do abo sanani lab kwrwi. Jolima bai jesphano hingke na. Tamni hina sa borok kaham no kaisa na kaisa swkal je hinwi maya. Tamni ang borok kaham tei ang swkal hinjak tongnai. Ani bai je swkal hingke chwng jotono swkal, takhuk bukhuk jotono swkal. Chwng abo bo swkalni porman kaisa chwngno ma rinai. Ang swkal swkalya, bo buino doso media o ma phunuknai, ang swkal swkalya, bo Sumitara bo swkal swkalya. Je bongni je boso swkal hingke jotono swkal. Swkal to onek kirima sisa bwle, swkalni puruk kaisa chwng naina nangnai, bo chwngno ma talangnai onek onyo jagao, swkalni bo swkal da swkaila chwngno porman phunugwi ma rinai bo. Hwnkhe bini bo kaisa phainai da. Hwnkhe tei kaisa, o Sumitra bai. Sumitra to ang khna do, Sumitra to swkal, swkal, swkal hinwi hinjago. Hwnkhe swkal borok to, swkal borok to, swkal to borokno chao, butharo, kok ta chwng khnamani. Swkal to, swkal to borokno khai khe se swkal to thwio. Hwnkhe je bo kaisa ma phunuknai, tabuk o Sumitra ni bwkrajwk ma phunuknai. Bak area o ani bai Sumitra swkal bo koijono no butharkha. Hai diba? A butharmani borokno chwng bong bangno borokno ma phunuknai chwngno Sumitra mwtwi phano khai butharkha. Hini khangkhe chwng khna kaisa chwng bo chini bai no swkal hinwi chwng bisa thanai bo o bai o je swkal hinwi bong parang borokno butharwi rikha, butharkha swkal hinwi butharkha. Hinkhe swkal to borokno ma butharo khaio. Hinkhe swkal butharkha hinkhe to chwng to abo se bisa thana nangsinai ani bai swkal hinwi. Borokno bura buthar, bura butharkha, ani bai se swkal hinkhe to bo buino khainai no. Hinkhe borok to bo khaijak khe bo thwinai no, koijana thwikha. Amoni chwng proof mana muchungo ani bai je buino khaikha, khai butharkha. Ya, acid sarman pore bo? Acid sarman pore. Tong, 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 ni. Bo jaga thanglai phuru khe acid sara bo? Abo khe, abo khai do. Hawano. Phadi yang phadi tam sadin tong ni sabai gedi. Ar tong ti sahar tong phadi. Ta mwnai no tang swkal banok amo huda hudi abo cheng cheng ra kok kalai bong abo. O hamya o tau kok o acid samani pore se a kok silchai sabo borok. Hamya hamya amte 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 hini. Amo borok joli jagai saka mane aswk no kok swngdi ko. Nwng se sahar tong ayang bedek bedek hwnkhe nono swng swng ra hagidi. No, bo buphuru thanglai phuru tamni bagwi wngko sir. Nini nahana jwk da kwlai? Bahanjwk na abo. Bahanjwk. Boro thanglai phuru sir acid. Amo chwngno chini nogo tonwi riphaina phai phuru acid salai phu. Nini bahana jwkno? Chini bahan, ani bahanjwkno sir hwn sao, mane bike o. Nini bahana jwkno nogo tonwi riphaina phaikha ta, nini wngko da song da kwlai ta. Mane ani boy ta. Boy kalai. Ani boy si na. Boy bike chalok tong pho, bike bathok phuru khai bo yang bokhorok twi lukhlai ri pho hwn sao. Hai. Nini bahana jwkno bo nogo stun phaina phai wngkha khe bokho tamni bagwi khe samung khai khe se. Amo bong moite kese kereng tongo bo tao bo da lu da lukhlai ka. Phaina muchung jagi da wngkha. Bo phaina muchung jagi a para ni hwnkhe bo lu da lukhlai ka lu lukhlai ya bo da chana bagwi niji da muka khulugwi uri lai kha bokhorogo nang thamwi khe abo chwng sai maya bo se amtwi khe sapan se. Nwng khe tamo wansok nini bahana jwk kunu dus kwrwi bo bike chalok twi chao hai de sana nai nwng khe. Ani bahanjwkni aswk dus kwrwi, mane tabuk chwngbo abo borok je kwnwi wnglaimani chwngbo nukya, tabuk borok kwnwini bisingo abo bo da banogwi saka. Tabuk bo da banogwi saka, mayo kaisa bithi riwi sao. Mwnai to kunu dini bithi riwi bono butharnani kunu jibono thanglak, bo bwsaino hamjakma se agini thekeni bisi. Bo bwsaini se aswk hamjak wngkha khe, gonta kaisa, gonta kaisa bo dangwi dok khorokya tongba. Amo khai borok masa chwla masa nogo daui. Amo khai ko yang basi kisa swngari. Riyang phai da. Omo tang je sana tang to taisung kisa saka. Tabuk hwnkha khe tei kaisa Sumitra Debbarma no omo gothona wng paimani pore o. Omo to hor lai thangkha, sal lai thangkha do. Borok je kese kereng, kese kereng, aphuru simi borok wngna suru wngkha. Hwnkhe Sumitra Debbarma ni bwsai Shibaji Debbarma horo salsa hai bo kisa misa nwngwi chajak no wngna. Hwnkhe nwng tangwi o chwla bai tongmani nwng gosidi, gosidi, gosidi. Nwng ma sima gosinai, nwng gosiya hwnkhe ang thwi thanai. Nwng o chwla bai tongmani nwng ma sima gosinai hwnwi sapho ta. Hwnkhe ang tongma se kwrwi, ang bahai khe gosinani, ang gosiya. Hwnwi hwnkhe bono tei phano bo, boni aphuru sao ta, bithi twi tongo pho ta boni bwsai, ang nwng gosi gosiya hwnkhe ang bithi chai thwinai hwnwi sapho. Kisa bo nong kok khwnamani mote bwsai onek hamjakna bihikno. Hamjago bwsai, bihikno hamjago. Omo khe ang saimano hamjago. Bihik bo bwsaino hamjago borok. Borokno omtwi wngani hwnwi chwng kunu jibono baibiya. Mela twlangnani hwnwi bo naphaini phaikha. Gosidi hwnkhe ang bithi chai thwi hwnkha. Hwnkhe o bwsai jodi hamjak hwnkhe ba, "Nini nwng jesung tong kagwi thangkha bwle he da?" Hamjak laio borok duijona duijona. Prothom ni simi borok hamjagwi no kaijak laio, kaijakma kharwi no kaijak laio. Tabuk bo, bo nukmani, chini je bwskang nukma joto khe borok bihik bwsai hamjak lai, kha kha riwi no hamjak lai tongo. Hwnkhe tei kaisa. Hwnkhe tei kaisa kok hwnkhe bono gosidi, gosidi hwnkhe bo ani bwsai ba ta ang gosiya hwnkhe bo bithi chai thwi se thangkhai, ang boro ani bwsaino mannai. Ang hai phano ang tomo khaima jaga hwnwi bo chinta khaimang khaimang bo to phano bo ang gosi rikha hwnwi sao ta, bachai ang gosi rikha hwnwi sao ta bo. Hwnwi tomo hwnwi gosi rikha cha hwnmani. I ang tongo bo bai sikla 3 bosor tongo hwnwi bo gosi ri riphu. Buni Sumitra swngjak hwnkhe gosi rikha ta, gosi rikha ta bo, bwsai bai swngjagwi. Hwnkhe mani bwsaino thwina kiri bo gosi rikha hwnta. Hwnkhe bo tongma khai bo o chwla ma tongya hwnwi ano somoi somoi tangwi sao ta ani bwsa mangnwini bokhorok ma chathu ang o chwla ma tongya bachwi. Bo bo ano bachwi hinwi simi si bo bo ano kara thangna haimani light bwtharwi ano sikiri ma ba a jora kha ani bwsai bahai bo phai sokpai riphai se mo gothona wng thango hinwi sao ta. Hwnkhe bo bo aboni thanani no bo bo aboni bini bwsai sai kwlangmani bagwi bo bo thanani no tiyar rok khai tongo phuta bo bo thanani hinwi. Ati hinwi sao ta. Hwnkhe o acid sarmani bo dikho sara bo? Acid salaima hwnkha khe borok bihik bwsaino, bihik bwsaini nokni hailaio do. Boni ha buphani mane Sibajini bwkrang nogo bihikno tonna bagwi Sibajini nokni no borok bukhukni hailaio. Hailaimani hwnkha khe sini oro chomoni tongo kaisa iko Tokonogor hwnwi. Tokonogor chomoni o salai phu borok. Oro phai sar phaio na? O acid khe bo boroni daiti phikhe sa bo? O acid hwnkha khe bo to boroni bo daito kha, boroni bo mankha, logi de bo nokni ba twi hai khe na, amo to chwng saimaya. Amo to sini paro buya hwnkhe chwng saimana bo. Hwnkhe mane amono tabuk tamo hin sajenai chwng. A acid sarmani pore, a acid sarmani gothona pore tamo wngkha? Acid sarmani pore tamo wngkha? Acid sarmani gothonani pore hwnkha khe bongni parani chwng to khwnaya kho do. O borok acid sarlaio hinwi ne? Ma hwnkha khe boni swkang khobor mankha? Khobor manai hwnkha khe angno para tongo, angno khobor mankha swkang. Sab sahorno no? Bongni parani borok haio, tabuk boni chini parani Sumitrani mama sochur kwlaio omo. Omo haio ta. Hwnkhe haiwi mane yago latha bo kongsa twijago ta, twijak ta. Hwnkhe bo haiwi o nokni borok biyang thangkha, biyang thangkha hinwi chirikhok paio ta. Hwnkhe bo nokni borok khe kheto thangbaijak mai tangnani. Hwnkhe ang khai nok ganti o tongmani. Hwnkhe ang sabo hinwi naharmani hwnkhe bo ano nuhukha, ang khe nokni borok borok thang hinwi ano swngo ta. Hwnkhe ang sakha phuru o kheto thangbai kena mai tangnani hinwi sakha ta. Hwnkhe iko Sibajini bihik, iko kobor, chwlani kobor, iko bo bwsaino acid sarwi, iko phit kai rikha, mwkhang rok khamprwi thangbai kha. Bo hwnwi hwnwi, ati hwnwi hwnpaio ta. Oh, nini se swkang khobor borok si mano na? Borok si mano. Hwnkhe borok ati hwnwi ano sa, bong nokni borok kaisa kwrwi khe ano sakha ta. Hwnkhe anti sakha hwnkhe ang hinkha, bono bwswk bwtharnai, bwswk bwtharnai, bono manjakma poti bwswk bwtharnai. Bo oko, boro thangbai kha, biyang thangbai kha hinwi anti hinwi rutuk phaikha ta. Rutuk phaikhe, hwnkhe ang to phano, ang to aswk chwla rok bai ang bwraswk sahos khairwngnai ba. Hwnkhe ang to phano kisa hinrikha, kaisa no kaisa to bahai khe bwtharlainai hinwi simi ang hinrikha. Hwnkhe anti hinkha khe, anti sakha khe, ang ano tesa, ha, buri bujikha, hwnkhe hinwi swngo ta ano. Hwnkhe ang bujikha hinwi sakha ta. Hwnkhe ar pore hinkha khe no ang bini tabuk ani amok o tabuk Sumitrani bupha khe ani kaka sosor kwlai do. Bini busuk tongo masa bwrwi. Gomono ang sakha, bini o bini bumung khai Ayushi ta. Hwnkhe o Ayushi tha nini dai no nuhun nai di. Niko nini pi no acid sari rikha bo nini piya hinwi sai dagi rohorkha ta. Hwnkhe aphuru khe nuhunwi nai khe iko kaka song hai khe ta. Acha. O acid sarmani pore o bwrwi biyang khar thangkha? O bwrwi khe to omono. Hwnkhe ang to bono hwnkha, bwrwi no ang bono kunu swngliya. Hwnkhe borok obo biyang khakha, biyang tangkha, chwngbo bwkha kilili kala langlai tongkha do. Hwnkhe ar pore hwnkha khe boni bwsai khe to borok sapaimani Tokonogorni borok nugwi bono twi rok khani twi rok riwi nogo toni riphaikha hinwi sao ta. Bachao, bachao hinwi khari thangkha hwnta boni bwsai. Mokol mukumu yokjak acid sarjakni bagwi. Hwnkhe Sumitra Debbarma khai biyang kharkha, biyang tamo kha nukliya hinwi sao ta sapainai. Hwnkhe amo aswkno ta. O Sumitra tabuk biyang thangkha? Tabuk hwnkha khe Sumitra tabuk iko romjak kha, borok bo thang nijino cylinder rikha, boni babu talang thangkha bono. Oh. Phaigiri, nwng tuni rikha? Ani chwrai no ang no thana o thangwi hajir khai rikha. Nini bwsajwk bai bahai khe malai khe no? Ang o acid sanman pore boda phaikha nwng da rwto? Rutugwi mankha. Biyang rwto? Iko ayang ko bagan phaisingo. Bagan phaising nwng bahai khe thangwi malai tongo nini bwsajwk bai? Ang ayang thangkha hinkhe bobo ayang acid sari phaiman samai hinkhe chopsa wngkha ta. Bo samni bagano malai kha? Ani bagano no. Tam khai tong phai nini bagano? Aro kobor hai wng tongkha ta bo. Bini deha rogo nangliya de acid? Bini rok jotono kichik, bini deha rogo nangliya, babu ano muti muti khaio. Ga khai. Tam hwnwi sa, nwng a dino bo bai malaiman pore, Tam salaikha, bono tam saiklang, nwng tam saka, o bebak sai khnardi. Aboni pore khai ang bo bai koita malaikha, horo da, salo da? Salo. Salni koita o? Salni 9:30 rok wngkha nwng. Borok o gothona koita somoi rok wngkhna? O gothona 9ta rogo wngkha na borok. Phungni 9ta saro? Hwnkhe nwng bai khe koita malaikha? Ani 9ta, 9:30 rogo malaikha. Adha ghonta ni bising nwng bai malaikha bo? Dongkhe? Hinkhe? Tam salaikha to sakadi. Hinkhe? Ni logi tei sab tong? Ang saichung no. Nini saichung non phone da khaini bwsajwk? Khaiya. Hwnkhe to sakadi, tam salaikha. Hwnkhe ang khe ta nwng tangwi atwi mwnwi tangwi no 21 tarik se phaina, pore se phaina kok tini tangwi phaila ba. Hwnkhe phaina khe ta ano se sahor mankha bwle ang phaina phaikha bwle. Eh baba ano busi bu, no se nokhor di, no se nokhor di, no se nokhor di. Hini ano tu phaikha. Hwnkhe tabuk khai lama kosa o nwng bono acid da sa hwnkhe ang khe ma saila hini sao. Khe ani thani acid sijiro bo kwrwi bo nukha morsa ang bike o kai phaio. Bo, bini buma khe ang bo khai nahari chalok phaio ang khai hai khai kebeng khai muthi khai kasai tongo bini buma khe ang muthi khai acid sanani hinta. Nini bwsajwk acid sariya? Saya hini sao bo kha ano khai. O ma. Hwnkhe sab sarkha sa bono? Bo khai to sao, bwsai khai sao, bono saro, bo khai sao ang saya hinwi. O. Nini bwsajwk kisa phano acid ma sariya bono? Saya hini sao. Hwnkhe bono acid saro hwnkhe bini bwsai sao? Khoboro sao. Ko. Bong sapai ta jotono acid sari khar phaikha hinoi. O bwsai khe sa saka, an bihik no an. Bwsai bai malaya, bwsai. Yang khna gede. Omo je acid saro hinwi mane ayang paran borok simi se bwsani acid saro hinwi kok tisi tongkholai na. Asol khe acid sarmani kebo sabo nuk, kebo nuk. Kebo nukya. Borok bihik bwsai no nugo, sabo bihik. Bwsai bo proman riya khona le na. Bwsai. Proman darkar ha. Sa pho ayang bo buino bihik saro hinwi bo bo. Do, nini bwsajwkno bahai khe nugwi kha sai khna gede pura gothona tam salaikha nini bwsajwk bai. Ang bagano dud thumna hinwi thango. Dud thumna hinwi thangkha aro malai khata bono. Malai kha ning oro borok phaikha. O ma, nwng rutuk ya? Ang aphuru khobor maya. Hwnkhe? Hwnkhe bo se sao ano acid saro hinwi boda sajing sajing bini bumang kha acid sarwi, ano acid sarwi hinkha aka bo ayang tokor nokor phati basa basa hinwi khar thangkha, khe ang khai ango kharwi ma phaikha hinwi sao. Oh, tei tam saka? Hwnkhe tei tam saka khe ang nwng tak borok thana sakhe nogo thana da, hwnkhe thai ang nogo ayang bolong phajingo hap thango. Hwnkhe hap thangkhe hap thang tong hinwi tongkha ta ang. Bini dress rok kichik jakma? Kichik jakmang. Miski kangsa kanjak, chumjak. Tei bini logi tam tong? Tei kunu kwrwi. Aboni pore tam khaikhe nwng? Aboni pore khe bo thangkha ang tei rutunglia abo jesa phano wng tongkha thoi hinwi para phaikha, para phaiwi ani chwraino GB para hoka thani borok to acid sarkha hino nwng thang nai phaigra de tam wngkha. Hwnkhe borok bihik bwsai thanglaikha, bwsa kaisa bamlaiwi. Thangwi nai phaikha. Nai phaima pore khe ang sungkha tamo sakha, "Babu acid no sarkha." Mukhang khamwi thangkha, saline ri tongo, kok kuk saimaya. Ni sapai ta no, ani bwsla. Bo buko nini bwsa? Iko omoilo. Mo? Hala. Bor thangmani? Ang to iko acid salai khna, khna khe ang logi logi no mwnani naya karwi no thang nai gina. Bo aino acid sar pho, mwkhang rok kham thamai khe pho, belai khe condition kharap hinwi. Ang thangkha iko ani logi ni talang thangkha. Chwng khwnamani logi logi no chwng bike start khalai chwng thangkha, ja rang je tongmani talangwi thanglaikha. Thik thik no nukha chwngno Panchtala o hinwi sama khwnao. Panchtala thangwi naikha thik thik no Panchtala o no rokojak chini doctor rok tongo, bongni borok tongo, ri tongjak mwkhang khamjak nukha thik thik no acid rikha ang nijino, ang nijino kwlwijak tongkha. Ang tei tongkha sina bongni borokno swngkha. Bongni borokno swngkha, tam khaina se yong rok hinwi boni yong song tongo aro. Tai tam khaina se ko tabuk saline dilai khe oro saimanani ghonta ni pore, ghonta ni pore saimanani tabuk no wngya. Borok khe sao mokol nukglak kha, mokol kaisa to bar no wngkha hinwi sao. Tei phano chesta khailai rita, mane tamo khaina khaya, tamo bwtwi khe chalaino hinwi ang saka. Aphano yongno swngkha boni kaisa yong tongo da bo. Ani mamani boni, bibini bwsai ta bono yong khlai ta se. Abo swngkha yong chwng tamo khaina, chwng o jaga da tongna, na tola da thang tongna. Tai nok tam khaisa nok thang si di hinwi sabo, hwnkhe chwng phai kalaikha. Khobor hamya hwnkhe bo chwngno sahodi. Chwng tong. Nini boy rok bai khe nwng kok de ma saka? Ang kok ma saya, adino kok ma saya. Bo, boni se bo mwkhang khamjak, kalaijak, saline rijak, ang tei borok bok bai kok ma sasinai. Kebo phano nini boy bai kok de ma saka, nini boy je kebono sa saka, ano ani bihik no acid saro hinwi obo hai kunu kok de tong? Thago boni buphayung saka, takhai norok bisa sanjaya na, iko takhai ni nahajwk norok agi emtwi emtwi khaio, mane norok bisa sanjaya nukha na bwla ha, takhai iko acid sajak mwkhang khamjak hinwi sao. Ani kok se bo buchi. Kok da buchi ang tam swng. Sadi. Nini buai, kemno phan sada saka, ano ani bihik no acid saro hwnwi. Bo saya. O, sao, sao, sao. Bo buino sakha ta, ano to saya, buino sakha pho. Sabno sa. Mane, bo yang borokno sabno saka, bo yang borokno saka, tokono kono borokno saka, na kuli no saka, chwng sai miya. Acid sari ang Norok khe sabno khna, borok khna sa. Yoko yang phaiphuru, yang phaiphuru buino samo khna ta, buino samo khna. Iko ni mwnai bahanjwk, acid sari bwsaino, Obo sa just bui salai tongma si kona. Bui salai tongma si. Confirm wng sukya ko, ani buai no, bini bukhuk twi no kok kha. Ani bihik no ano acid saro hwnwi obo hai kok ekdom confirm kwrwi kho na. Confirm kwrwi kho. Buini khuk twi mang se, ahai se salai se, buini khuk twi mang se khnao. Olo se chwng thangwi mwkhang khamjak nugwi do sar phano ma khna hini bisa sango ta. Hwnkhe tabuk o nini buai rok bai malai khe saiman sinai tei sab sar na. Buai malai khe saiman sab sar. Yang ni borok bai. Yang ni borok bai. Thik ase. Tei tam sajani tong nini? Ani to tei sajani kwrwi tabuk swngni. Hwnkhe do, yang phaikhe di. Nini o bwsajwk no nwng bahai khe tam khlai kha ulo? Hingke aboni pore khe borok phaikha latha tubui nwsajwk no kari ridi, hingke nwng se manjaknai. Nwsajwk ni bodla tamo bising kari ridi. Kari ridi, kari ridi, hingke buthari khinai, mokol khuluk tlangnai, muchuna to phaio, latha to phaio, mokol khuluk tlangnai, mokol thlangwi bwsani mokol thepanai, atwi hino. Hingke ang bwsa Ayang bang paran borok phaikha ta? Ayang bang ayang chulani digi borok. Phaikha hingke ani bwsajwk no ang thana talang thangkha. Boro manai ukha nang khe nini? O bolongo. Bolongo romni hari phai ukha nang? A bolong. Sabai? Saisung no ang rutugwi bono talang thangkha. Talangwi thana o hajir khai rikha. Nini bwsajwk khe gwda gosi langkha ang no saro hwnwi? Bo abra bo ano se ang sa, nwng sar phano tongdi, sere phano tongdi, thana hinwi ang talang thangkha. Nwng khe tangwi nini bwsajwk no swngyawi proman maiwi thana o rikha sa? Bono buna mangse buthar khina se hingke ang aro jan base twi hinwi cylinder khai rikha. Hingke rimani pore khe hingke miya phungo thangkhai, miya khai kuto talangkha, kuto talangmani pore hingke a court ni oroni thangmani borok sabo tamo, ning 12ta phuru nwsajwkno 12ta phuru tubui thana o hajir khaikha, hor salsa 12ta khaikhe nwsajwkno ma thanani, aboni komai thangmaya, nono kuto thang tongwi di. Hinwi chwngno pathokha ta, khe chwng kuto thang tongkha. Nwng aswk thana o rwina swkang, nini bwsajwkno aswk swngmani kaisa bo gosi langya, ang acid saro hwno. Gosiya. Hwnkhe bini dusman da sarkha? Bini dusman da sarkha abo bo bol saimaya. Hwnkhe nini bwsajwkno ang swngnai mede sa norok kwnwi chalok phalai phuru. Nwng se sari hwnkhe nini bwsajwkno le sabo sar hwnwi. Ang sungkha, sungmani sabo baba ang acid tacid kunu phano ma saida kiba ani chu miski kangsa chukna rukutu bo kwrwi kisu bo kwrwi bag bo bini cycle bike ni ukologo se khachijak rignai rok chum mantha abo bo mambuya. E bo to bini ukologo se bwsani ukolog se kajak hwnkhe bo to nugwi tong le tam bi wngkha bwskang tam tong. Abo se nukya hwno bo. Abo to lama to nuk phai tongo, phai tongo, abo lama phai khe atwi wngkhe acid babo bo niji niji da lukhlai kha, na bo da lukhlai kha, bo abo ano gosiya ta. Tam bokho mukumui da phai bike kaisa twi. Swng nangya no. Bihi nwng ba bwsani ukuluk se kajak, kang ko kajak hwnkhe bike, tam mukumui thui da hai kwchai phai. Mukumui ya, mukya phano bo nukya hinwi sao. Bini abo khe kun kok sakha, nijini der srabai kai tongma se, bono tamo khlai, sabo khlai, abo se nukya hai da borok. Bokho tangwi kharba, bo bwsaino bui se khai hwnkhe bo bo khaires tong, ani bwsaino bachir din se bo se hospital thangna nang bwsa. Nini bwsajwk bo sar khna ta. Sida abo ang sai maya, ang nukya. To bor khari phaiphuru phano, bolong khari phaiphuru phano nono sana nang bwle, tam sai kwlang soi soi sana ba. Ang da sarkha hinwi gosi kwlang na bui da sarkha, obo da nungna to kok tong bwle, kwnwi se bike kajak. Hai da, chwng kwnwi, chwng kwnwi, chwng kwnwi bike kalai tongkha hwnkhe, nono sabo kwpalo kok, abono ang saimano bwle hai da. Chwrabwi se tonglai wngkha hwnkhe, abo to nukya wngnani kok ya bwle bihik wngtwtwi. Hwnkhe bo khai sakha ta abo ang go ko, yasi thaisani jaga acid nogo tonimani, abo bo borok rwui kari khika. Ano khe atwi hinwi sata. Bo sar phan toka, sera phan toka, bono thani ang thangwi thana tonwi rikha. Gosiya, nwng gosi phano, gosiya phano nwng, nwngno sarkana, nwng abaino atwi wngo. Hindi, tini tana tonwi rikha, tonwi rima pore ang nogo phaikha. Hingke bo thana o tonwi rikha? Sidai thana o. Sidai Mohanpur thana o? Thik ase, da ko. Bo tabuk jail o. Jail o? Acha, bono do tabuk bisina sabul twi thuo, mayo bithi cha, rwi charna naio, poder pod acid saro hinwi o bwrwini aswk tongmung sitra chaya, omo khe siljak tongo, obono twi tamo sanai? Omo twi hinkhe ang sana muchungo, borok je chwngno phone khai horkha, bongni nok ganani borok do, bong nok ganani borok Sorojit hinwi bumung kaisa tongo, bachwi nini salile wngkha bwsaino bwtharna hinwi se wngkha bithi mayo bwlwi chario, charina naio hinwi borok ano sahoro ta. Hinkhe ang saka, bithi se chari mayo bwlwi chana naio hinkhe ba norok ano bo tamoni sahor? Omo hai hinkhe mother hai wngwi thangkha hinwi sakha ta, mother hai. Jodi chai sikha khe bo thwini thangkha ble. Hinkhe ang sakha, omo hinkhe ba police ni thani si thana nango, mai si bithi o bwlwi charijakna naio hinkhe ba police ni thani si borok thana nang ble hinwi sakha ta ang. Hinkhe borok sao nok kaisa nok hinwi kok khwnai thampai gadi hinwi sao ta o Surojit hinmani ano. Hinkhe ang sakha, abo to haino hinkhe hai phano ang khai hinkhe ta aphuru nwng ko singkhe ba borok bithi si bwlwi charijakna nango hinkhe ba police ni thani si thana nango chwngno sawi le tei tam khainani. Bachwi nini sali bithi chariwi bwtharna nai bihik bwsaino. Mayo buljak, mayo bithi bwlwi khibkha. Mayo bithi bwlwi hinwi khe sab saiman. Omo hinkhe bong nokni borok rok omo hai hinwi sahoro ta, wngkha bong nok borok rok buljak mano hinwi sao ta. A mayo bithi buljak hinwi bahai khe saimankha? Kebo chawi de saimankha, kebo bulma da nuk? A mayo bithi buljak hinkhe borok sao, ani mai khe tangwi kha, nong mai khe tangwi khaya hinwi bihik chongno, mane bwsarokni mai bok chaijona tong nogo. Bwsa duijona, bihik hinkhe bwsai do. Hinkhe mayo bithi buljak hinkhe bwsaini oro simino mai chai naimani kha phu. Hinkhe khao hinkhe ba bwsai jotono test khai rikha hinta buma chwngno, "Ma, ani mai tangwi kha, tangwi kha," hinwi bo hinkhe chai nailai khe bo jotono kha phu hinkhe bihik hinkhe hinta, "Hai nini mai khe tangwi kha sa," hinkhe ang bo chai nai hinkhe, "Ehe, nono khe chariya," hinwi sabo bihikno ta. Wngkha bwsai sa hinta amtwi hinwi. "Ehe, nono chariya, he tangwi sa, ang bo chai nai," hinkhe bihik ma chaliya pho. Hinkhe ang Jodi no oro bo teisa kok tongkho. Bihik jodi no mai yo bithi se bulung hwnkha khe, ang chai nai hinwi le bo tamni hwnani? Bihik jodi se bo mayo bithi bulma si tongo hwnkhe bo bahai khe ang chai nai turi hinwi bo bahai khe sankha. A maino sakhe sap sap chai nai kha. O maino hinkhe buma chai nai khe bo, hinkhe bwsa chai nai khe bo. Kun dangsa? Hinkhe kisa khama hai wngo hinsa. Thik ase, khao bithi hinkha do action wngnai bele, thus thwini jan khe. Kunu phano wngya, borok amo hai chamani kun phano wngya, borok kisa khao, mai kisa khao hinwi sao da. Hinkhe hai phano borok phone khai rwi nai chwngbo thangkha, thangwi nai ang hinwi kha, norok je mayo bithi rio hinwi je chwngno sahorkha. O mai tabuk ta tongkho hinwi swngkha ang. To tongkho hinkhe bwkrajwk sao, o maino tokha bo chaya, toling bo chaya, pun bo chaya, tok bo chaya, o maino wngkha ang mwrwgwi da tongnani, o maino ang mai khibi hoka hinwi sao. Bwkrajwk ta. Hinkhe ang saka, nini na hamjwk jodi se. Biyang khibi rohorkha bo? Biyang khibi hoka mane borok khibi hoka. No ru rutuk laikha, maino rungwi nai hospital o thangwi phano, je jaga phano thangwi phano test khari nai mkho bithi da tong. Chwng to naitukliya, tamo hinkhe ang saka aro bongni nukao tongwi achugwino salaikha kok. Ang saka aphuru jodi se mayo bithi rijak tongkha hinkhe, o maino kisa nahadi, chini borok jodi sino chaya tongkha hinkhe, bo romjagwi twlangthu, bono romwi twlangthu, hinwi chwng omo hai hinwi saka. Hinkhe borok aphuru sao, ehe, tamni ko a maino borok mansinai chwng, maino khibi se hoka hwnkhe hinwi sao ta borok aphuru bongno borok rok. Hinkhe aphuru hino, norok aphuru tak taisa borok sao, norok aphuru twlang thangkha hinkhe omo hai gothona wngla khamu, wngla khamu hinwi sao. Hinkhe ang ko chwng le buini nokni borokno sabwswk toni sinai ba, chwng le kai hoka. Chini borokno, chini borok phan le chwng to kai hoka bono jokhon bo bwsani nogono tongna nangnai. Hinkhe chwng hai phano chwng bono tu tuwi bini to sori hamya, bini condition hamya. Chwng bono chini nogo tu tuwi nai bono sori nai, nai, sorbo nai rikha. Onek kisu khaikha chwng bini bagwi. Hinkhe first e phuru hinkhe A mai bithi buljak no. Onek o Sumitra chana chesta khaikha na. Khao hwnkhe ano chardi hinwi hwnkha na. Khao hwnkhe ano chardi, ang bo chainani hinkhe bono khe chariya phu. Sabo saka nini o Sumitra de sai khna, o Sumitra dra no sai khna rw. Omo hinkhe, bono ang chainani hinwi ne. Ang chainani hinwi bono ani buprangjwk sao, ang chainani hinma khe ano khe chariya bachwi hin sao ta borok. Hinkhe ang hai phano hinkhe ang khai jodi si bulma si tongkha hinkhe ba ani borok tamo nini borok. Thwi to bahai chalainani. O maino kisa test khaima khai wngkha mo, jodi se borima tongkhe bono romwi chwng bo arrest khai honai. Hini ang o kokno kaisa sabuka aphuru, hinkhe bong no, bong aro borok sao, o mai khibi se hokno chwng ta borok mannai, chwng bahai khe test khainai, omo hai sao ta borok. Acha. Bithi se gwnang, khasa khao hinwi hwnkha, bahai khe bwsano khe charkha. O bwsa khe tang kun phano wngya? Abono ta, bini ama khe tamo kunu wngya, bo chana khe tamo kunu wngya. Bithi si gwnang kha se khao hwnkhe bahai khe wngkha bithi si thwima bithi si hwnkhe to je kunu bithi cha hakhe chwng kisa le action ma wngnai. Hwnkhe kunu phan si wngya bongno borok rok je khao simi si hinwi sao. Hwnkhe omo twma bithi. Omo hwnkhe abono amo borokno saiman sinai, omo chwng to saimanya, chwng tei tam hin saiman sinai. Chwng test bo ma khaliya hwnkhe ba borok simi si sao, borok simi si chao, chwng to ma machaya, chwng mo nuk nukya a maino, chwng kun phan si saimanya hwnkhe chwng bahai khe saiman sinai ba ta bongno borok saiman sinai ta omo. Yang nogo phaiphuru Sumitra no sai khnar khe ta na? Ehe, nogo haiphuru ya, bong nogo chwng ma thangkha, aphuru bithi chario, bithi bulu hwnwi chwngno sahoro, sahoro. Ar da khna? Aro khna hai khe ta chwng. Tei tam tongni sajaknai? Hwnkhe tei kaisa kok hwnkhe wngkha. Chwng hwnkhe onek kisu bongsori hamyani bagwi chini nukhung kwrwi phano chwng bono nai ma tongkha. Bobo chukya, chwngbo chukya, hai phano chwng nai ma tongkha. Chini borok chwng kha yogwi chwng nai ma tongo. Bahai thwi ba chang nainai hinwi chwng nai ma tongkha. Iko kheto rok rent riwi phano to chwng bono naikha. Je sago rang kisa kisa tongmani omo hai bo chwng naikha. Hinkhe bihikno je kam khaiya hinwi borok silsao tabuk kam khaiya. Bwsaino mamui song chariya, ahai chariya. Bo first de songsar khaphuru simi da bo songwi chariya ba tongkha ba. Jotono songsar kha khai to ma charinai, ma wngkonai. Haiya de ba, mamui to songwi ma chanai chwng bwrwi bwsa wngwi ba chwng jotono songwi ma chanai. Bobo songwi chari bo bini sori hamyani bagwi se bo to tabuk to songwi chari maya. Hinkhe omono tabuk borok khe sao mamui bo. O bujakmani pore se bo sori hamya hwna? Bujakmani pore. Bono homnino bumani bini satokjakmani khe onek homnino bujagwi tongo bo. O chwla hwnkha hwnkhe khe bai choli marok tongkha khwna. O chwlani hinkhe ang to aphuru hamsuk haiya ko. Borok hinkhe ani slai swkang kaijak kha do. Mane ani buprang jwk phano, borok swkang kaijak kha kusu phano. Hinkhe ang bo aphuru bui eko nokni borok rok bo salaio. Chwlani bo kisa agi o kisa rong tongo hinwi salai ta, bui bai tongo rok hinwi salai. Sabo sa? Nokni borok no sao ta. Bo nokni borok? Eko chini nok borok no. O Sumitra? Chwng ko bui bai tongo rok hinwi salai hinwi walai lai amtwi khe rogo o para rogo hai rogo ma tongkha borok agi o. Bono bo kisa dak tongo hinwi sai khna. Bini dak tongo, bini bo dak tongo, bini onek dak tongo boni bo. Bini bo sakai sabaiya. Hinkhe bo iko ta hinkhe chini borokni khai ang je nukmani, ang je hamjwk haimani, je nukmani hinkhe bini chaya hinkhe kunu kwrwi hinkhe o acid hintani hinkhe omo boda sarka, boda sarya, abo to chwngbo thangwi nugwi ya. Borok jokhon silchaka bono acid saro hinwi, hinkhe chwngbo chwngno bo tabuk majra berwi tongkha nok nukhungni borokno, nong borokno kari hoya hinkhe nong borokno chwng wngkha nong nok nukhungni borokno arrest khaibainai jotono. Omo hai hinwi borok majra berwi tongkha, hinkhe chwngbo eko nwng sarma da tong, sarya da tong, chwngbo nugwi ya. Hinkhe nok nukhungni borok to nini bagwi thwi le bahai sanani. Nwng gosi di hinwi chwng hinkha bono, hinkhe bo sao ta, angko a bwrwi sao ta, eko ani sali sao ta, angko ang to wngko satokjakmang, satokjakmang, ang kobor wngwi thangkha bwsai, ang bwswk kai kosto kai tongsinai, ang aswk hamya twrwi se ano ani bwsai kisa phano jai nangya, buma buphani nogo mang se naichario, ahai se bwkrajwk bahamjwkno sele hinwi silchamani kokno ang sana muchungo, bahamjwk sori hamya twtwi phano se wngko buini rabat bagano thangwi bwsa bai baksa baksa rabat marao hor aichuk aichugo thangwi. Bong rabat da? Bongni rabat ya, amo hinkhe wansa rokni rabat. Onek hachal amo bike bai thang thangwi se mara laio borok. Bwsai budara, bihik budara kwnwi dara na alada bono simi raro? Borok bihik bwsaino raoyo thangwi. Wngko kwnwi kwnwi no thangwi railaio. Samung khaya hwnwi hwnmani samung khayo hai ta? Kwsrang no hai ta? Aswk se samung khaya hinkhe ba, borok le samung khaya hinwi borok hinkha ba. Bwsai bai baksa baksa, chwla bai baksa baksa bwrwi twtwi se bo rabar rai chariwi tongo, nok nukhung choliwi tongo kwrwini bagwi. Hinkhe borok khe borok samung khaya wngjak kha bahamjwkno. Omo kaisa ang uanama singcha kok hai wngjago ta, omo hai khe silchamani kisa chaya ta bongni. Kheto rogo thangya na ta na? Kheto rok mai rok abo hai rok. Kheto o thaya hinma hinkhe bwsai se kheto o nokhor ya hinkhe bihik khe bahai khe nokhor ri manai ba. Kheto rok khe nokhor ya bwsai? Bwsai kheto rok khe nokhor ya. Tangwi? Tangwi hinkhe omo borok no sai manai tangwi nokhor ya, bihik no kheto rogo nokhor ya. Hajira rok thang riya? Hajira rok thang riya. Rabar rok hinkhe sori hamya hamya twtwi no ma raio bo bai thangwi. Buino lebar thang riyan karon tamo bihik no somjakna kirwi, kosto wngjakna kirwi de rohoya tamo? Bini bwkhao hamya uansugwi de rohoya, mane tam hinani amo. O Sumitra khe yang nogo phaiphuru tamni sa nongno? Borok khe sao ta ano buini huk rogo ang khe hino ta saja suju thangwi kam rok khaiya ni hinwi saka hinkhe rohoya bachwi ano. Borok khe sao buini hugo kam rok khaina nanglak thana nanglak amtwi hinwi bwsai hino hinwi sao ta. Bwsai bihikno je wngko manjago hinwi himani bwsai bihikno pura adino pura sara sorini ri pura khugwi pura bukha po. Sabo sa? Omo hinkhe ani bwswngko no sao, ani buprang sao. Nini buprang Sumitra da? Sumitra sao, ano sara sori ri pura khugwi sika bachwi ano busuka gosiri gosiri hinwi belai rok twiwi ang thwi thanai nwng gosiya kai nwng o chwla bai tora tong tora tong hinwi busuka po omoni bagwi. Bo wngko nogo manjakmani dino pura bujak kha ta? Nogo manjakmani dino bo bujak suka, bujak suka bwsai bai, hinkhe buma bai, buma simiya, pura sara sorini ri khugwi pura bono bukha po. Amtwi hinwi ani buprang ano sao. Hinkhe gosidi nwng ma gosinai, nwng ma gosinai, nwng gosiya khe ang thwi thanai, thwi thanai hinwi sa po. Bwsai bono. Hinkhe bo aphuru ma gosika hinta. Hinwi bwsaino banchi rinani bagwi bo. Bwsai khe tamo bithi twijak, tamo kono totorago rai thwinai hinwi darok twijak da? Bwsai khe belai rok twijak phu, ang rai thwinai, ani yak rok rai thwinai hinwi. Hwnkhe tai belai simi da twijak, tai tamo bithi bo da twijak? Bithi bo twijak phu. Tam bithi? O bithi le tam bithi rok amo rok le ang swngjakya. Tei tamni sai kwlang o Sumitra? Bo hwnwi, bo hwnkhe amtwi hwnwi sao ta ano, bithi rok twijak, wngko belai rok twijak, ano gosidi gosidi hinwi ang ma gosika hinwi sao ta. Omo hwnkhe swkang onek ni gothona se do. Omo khe tangni gothona ya. O manjak phuru ni gothona ya diba mo? Mo khe manjak phuru ni gothona, manjak phuru ni gothona khe 2 bosor rok wngkha na ta. Mane borok Sumitra Debbarma no je borok rugi, borok maniya do, borok Sumitra Debbarma no hino fajil, chalak, soitan, bo manosik rog, chwlani kobor. Bo kunu jibono bo rugya hinwi sao borok. Hwnkha khe bo aswk se rugya hinwi sao hwnkha khe. Chwng bahai khe bono rang khibiwi, bikhai birwi, bo 500, bo 300, bo 1000 kaiwi chwng rang thumwi ma rohorkha bono. Naijagwi di, hamwi hai di. Hamwi akoi phaiwi, balo basa khai songsar khai tongmani pore, ang agi rug phuru buntwi, ang tak rugya phuru buntwi, nwng omono phunuk di, hinwi chwng rang tisawi rohor laikha bono. Aro khe tamo sanai? Sumitra khe soisi rug gwnang da, na borok bui da wng? Sumitra hwnkha khe bo agini simi rug gwnang ya do. Bo borok hwnkha khe borok, bong nokni borokno bono buo, togo, hai mang, hai mang wngwi borokno brain nosto khaikha hwnwi sao Sumitra Debbarma. Borokno nosto khaio sob kisu, ani bwsaino ano nosto khaikha hwnwi sao ta. Hwnkhe buino to baram borok to twma silchanai, borok silchana kwrwi bo sao, ani bwsai, ani bwkrajwk chwngno ano nosto khaio. Ano ani bwsai bai wala laiye ano bwthartwi bwthartwi khaiye ha salwi bwkhanai salwi bui tong bwsa ani bwkrajwk mana khaipiya. Busi budek, risi ridek. Busi bude, busi bude hinwi ani bwkrajwk tebsi dagaro. Ako thapra rok ri phaio ano ani bwkrajwk hor har chwngri anti rok hinwi sao ta. Hwnkhe ani bwkrajwk simi phano ani bagwi maya nang tongkha khe ang tei kisa ani bwkha oino rokom wngkha mo. Ba anti thamchi chaya phuru rogo ani bwkrajwk bo ano naisik chi maya hase hamjakya anti hinwi sao ta. Hwnkhe tamo nini kok mote khe borok bo borokno nosto khaio hai ta. Hwnkhe tabuk borok tamo kok silsa phi tai? Bono borok rugi gwnang hinde silsa? Na tai ono kok silsa o? Borok silsa ma hwnkhe sindal, chwlani kobor, manosik rog hinwi sao borok. Anti hinwi silsa o ta. O tabuk ko bokhorok kobor wng ko paiman pore. Asol khe bujagwi se kobor wngo na? Asol khe borok bui nosto khai no ano brain nosto khaiwi ano borok ani nokni poribar borok ano kobor khai hinwi sao ta. Hwnkhe bo chwlani manisik rugya abo hai da sanai noro? Bo chwlani khe chwng nukjago je bo chwlani manisik rugya hinwi chwng bo sai mano. Bo aswk se chwlani manisik rug hwnkhe bo bini bwsano aswk tori logi sikla aswk wngya khamu bo jeba mungsa bo khari phano thang khamu ta. O manisik rug do bujai sin swkang wngya le na? Ehe, bujagya chwng, bujagya tokjagya. Bujakman, bujak tokjakmani pore se manisik rug, obo hai rug kokthai thepajago na? Thepajago. Hwnkhe ang bagwino chwng sana muchungo ta bo, bongni borok tumung hari rugino hwnwi yang duno pokhe Sumitra Debbarmani buphasong bai Shibaji Debbarmani bumasong jogajog khaiwi hamrinani hwnwi chesta khaiwi jogajog wngha laikha khe hamkamo kahaima tongo ta ang khai. Borok khe amo hamrina chesta naiya, borok bisas chaya, bono fajil tatal mang hwnwi sao. Manosik rug, sudu chwlani kobor hwnwi sao. Boni bokhorok derwi tongmani khe borok rom maliya ta? Boni bokhorok derajakno khe borok romya. Tei kaisa kok hwnkhe sana muchungo do. Bo sudu bwrwino simi sindal, fajil, choital, mansi ruk chwlani kobor hwno. Borok a chwlano je borok tongmani sondeho khaimani, bo bai se tongo, bo bai se manjago hwnwi borok khaima a chwlano khe borok romya. A chwlano borok teibo tikhlaiya. A chwlani kokno bo khochaya. Sudu Sumitra Debbarmano simi chwlani kobor mansi ruk hwnwi bono mamang silchawi borok nokni borok brain nosto khai rikha. Tabuk norok tamo nai, o chwlano kar di hai da? Soi soi proman rwsuk di hai da? Chwng bono sindal, bwswk se sindal, mansi ruk chwlani kobor si hwnkhe ba, bo o chwla bo, ang o bo bai tongmani chamani gwnang hwnwi bo ma gosinai, bo ma sanai. O chwlano ma karinai borok jesa khe phano. Nong bumung khe? Nini bumung tamo? Ani bumung hwnkhe to iko Radharani Debbarma. Hwnkhe khajang takhuk bukhuk norok o gothona nugwi tamo uansuk, tamo busi, tamo wngkha norokni bwkhao kok. Obo kisa swidi, hwnkhe tini bagwi swng lai sinai. Yango jotono, yango dok side kaisa ang tini tisagra kha, borokni je chatwi borok sakha, hwnkhe o kubui tamo? Soi soi da bono bui kobor swnam kha, na alada kok tongo. Soi soi da bo bui bai tong. O chwla sabo, chwng tei kaisa jaga thangwi bo chwng jachai khai nai le hino. Hwnkhe tini bagwi swng lai sinai, jotono hambai.